Wel, gyfeillion, wy'n credu y dechreuwn ni a geith bobl ymuno ni wrth iddyn nhw ddod, wrth iddyn nhw ddod I mewn. Fe ddechreuwn ni yn ôl yn harfer gyda gair o weddi. Dwi wedi gofyn I llunos ddarllen. Ar ôl y darllen, gan i'r neges. Ar ôl y neges, y coeddiadau a pwyntiau gweddi. Ac yna, hefyd os gan I amser, wedi gofyn I llunos darllen cerdd I ni. Ac ar ôl y gerdd, fe gan I'n gweddi a newn ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd ar fendith, fendith I orffe. Ie, dyna beth newn ni. Gadewch I ni ofyn bendith Dyw ar ein hoedfa. I ni'n diolch I ti o arglwydd am gyfle fel hyn I thyddoli. I ni'n diolch am y cyfrwng hwn ac I ni'n diolch am y gymdeithas hon. Anfon dy lan ysbryd o arglwydd fel y bydd ein hyddoliad yn wir hyddoliad mewn ysbryd ac mewn gwirionedd. Can ysgrifennu nhw'n hyn yn enw Iesu Grist. Amen. Na fe, llunos. Paul yn cyrraedd Rhufain. Actau 28, adnodau 11 hyd 11 a 30 a 31. Tri mis yn ddiweddarach, hwyliasom I ffwrdd mewn llong o Alexandra, oedd wedi bwrw'r gaeaf yn yr ynys, a'r efeilliad nefol yn arwydd arni. Wedi cyrraedd Syracusau ac aros hwyliasom oddi yno a dod i'r Rhecium. Ar ôl diwrnod, cododd gwynt o'r de, a'r ail ddydd daethom I Poteilo. Yno cawsom hyd I gyd grydinwyr, a gwahoddwyd ni aros gyda hwy am 7 diwrnod. A dyna sut y deithom I Rhufain. Pan glywodd y credinwyr yno amdanom, daethant allan cyn belled a marchnad Ipias a'r tair tafarn I'n cyfarfod. Pan welodd Paul hwy, fe ddiolchodd I Dduw ac ymwrwlodd. Pan aethom I mewn I Rhufain, fe ganiatawyd I Paul etia ar ei ben ei hun, gyda'r milwr oedd yn ei warchod. Arhosodd Paul 2 flynedd gyfan yno ar ei gost ei hun, a byddai'n derbyn pawb a ddoi mewn ato, gan gyhoeddi teyrnas Dduw, a dysgu am yr arglwydd Iesu Grist yn gwbl agored, heb neb yn ei wahardd. Diolch yn fawr, Llunos. Diolch yn galon I chi. Siwrdych chi dilwen y bore yma, ydych chi'n iawn? Na fe. Hynilia, chi'n yn clywed ni, I ni'n gweld eich enw chi, ond I ni ddim yn gweld eich llun chi. A chi ar miwt, gobeithio bod chi'n yn clywed ni beth bynnag. Wel, gyfeillio, mae'n hyfryd eich gweld chi, ac fel oedd Alan yn dweud, mae'n hyfryd eich gweld chi ar fore mor heilog, anarferol heilog a hyn, ac ystyried am o'r llwydedd mae beth wedi bod dros y dyddiau diwetha. Ond dwi am I ni parhau mewn gwirionedd o'r hyn o'n i'n dweud y tro diwetha a'r tro cynt. A dwi'n mynd I droi nawr at y sgript fy hun de. Er mwyn cloi yn sylwadau ni ar anogaeth Paul, yn y bennod olaf yn yr effesiaid I ymarfogi yn erbyn grymoedd drygioni. Dych chi'n cofio beth ni'n sôn am y tywysogaethau a'r awdurdodau llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn. A mae Paul yn dweud, mae'r rhaid I ni wneud hynny trwy wisgo holl arfogaeth Dyw. A dyna beth byddwn ni'n sôn amdano fe y tro diwetha. Gwregis gwirionedd, llyrig cyfiawnder, tarian ffydd, helm yr iachawdwriaeth, cleddyf yr ysbryd. Be dwi eisiau gwneud y bore yma I gloi hyn I gyd yw canoli ar y geiriau yn yr effesiaid sydd yn terfynu y bennod I gyd. A dyma nhw yn y Beibl Cymraeg newydd. Ymrowch I weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn, byddwch yn effro gyda dyfalbarhad ym mhob math o ymbil dros y saint I gyd. A gweddiwch dros o ddinnau y bydd I Dduw roi I mi ymadrodd ac agor fy ngenau
i ysbysu yn eofn ddirgelwch yr efengil. Trosti hi rwyf yn llusgenad mewn cydwyni. Ie, gweddiwch ar i mi lefaru yn hi amdani hi, fel y dylwn lefaru. Neu, fel hyn mae e yn y Beibl.net, beth bynnag a ddaw, gweddiwch bob amser fel mae'r ysbryd yn arwain. Cadwch yn effro a dal ati i weddio yn dair dros holl bobl ddiw i gyd. A gweddiwch drosta i hefyd. Gweddiwch y bydd Dyw yn rhoi i mi y geiriau iawn bob tro y bydda fi yn llefaru. Er mwyn i mi rannu dirgelwch y newyddion da yn gwbl ddi ofn, llusgenad y Meseia Iesu ydw i mewn cydwynu. Gweddiwch y byddai'n dal ati i wneud hynny yn gwbl ddi ofn fel y dylwn ni wneud. Nawr, mae Paul fan hyn, mae yn y jail, mae yn y carchar, yn Rhufain. A rhyw fath o house arrest yw hi, mae'n rhydd i bregethu, mae'n rhydd i dderbyn ymwelwyr. Ond fel y clywson ni o'r darlleniad gan Llinos ar y dechrau, yn y bennod olaf yn llyfr yr actau, mae'n aros i fynd a'i achos gerbron yr awdurdodau. Fe gafodd hi ddwyn gerbron i well yn Jerusalem, am fyny hawlio mae Iesu, nid Cesar, oedd yr arglwydd. Fel dinesydd Rhufeinig, mi oedd ganddo fe hawl i fynd a'i achos i lys uwch. Er mwyn gwneud hynny, mae rhaid teithio ar hyd môr y cynoldir i Rhufain, i'r brifddinas, i'r gorychaf lys. A dyma fe yn nawr yn Rhufain yn aros i gael i alw. Ac yn y cyfamser, beth mae'n neud, mae'n sgrifennu y llythyr hwn at ei gyfeillion nôl yn Ephesus, y llythyr at yr Ephesiaid. A mae'n dweud wrth bobl Ephesus, fel wnaethon ni ddweud y tro diwetha, gryndwch bechgyn, dych chi mewn brwydr. Mae rhaid i chi ymarfogi ar gyfer y frwydr. Gwisgwch yr arwisg, yr helmet, y darian. Mae rhaid i chi afael yn y cleddyd, cleddyd yr ysbryd, gair Dyw. Ac yna, mae'n tynnu'r cwbl at ei gilydd trwy sôn am weddi. A beth bynnag a ddaw, gweddiwch bob amser fel mae'r ysbryd yn arwain. A dyma rhag ymadrodd. A dyma ni ym mis Tachwedd yn y flwyddyn 20-20. Dych chi'n cofio fe fi'n y gyfnod o 20-20, Steddfod, Steddfod Tregaron. Wel, mae ni tu ôl i ni. Gobeithio gan i Steddfod 20-21. Wi'm yn gwybod. Sneb yn gwybod ar hyn o bryd. Ond 20-20 oedd undeb y bedyddwyr wedi pennu y flwyddyn honno yn flwyddyn gweddi beth bynnag. A pwy fydde wedi rhagweld ar ddechrau'r flwyddyn? Blwyddyn y coronafeirws, y byddwn unne wedi cael ein galw i weddio, a gweddio os rhywbeth yn deirach ac yn fwy o ddifri nac odyd erioed o'r blaen. Tri pheth, yn gyntaf i gyd, yr angen i weddio. Yr angen i weddio yn gyntaf yn yr ysbryd. Yr angen yn ail i ni weddio dros yn gilydd. Yr angen yn drydydd i ni weddio dros y genad. Gweddio dros yr apostol. Neu yn yr achos yma, wy'n mynd i ofyn i chi weddio dros eich gweinidog chi. Beth am y pwyntiau yma, yn gyntaf i gyd, yr angen i weddio yn yr ysbryd. Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. Beth bynnag a ddaw, gweddiwch bob amser fel y mae'r ysbryd yn arwain. Hynny yw, mae gweddi yn fwy na dweud geiriau. Mae e'n fwy nag adrodd fformiwla. Mae e'n fwy na mater o ffurf. Er mwyn i weddi fod yn effeithiol, mae rhaid i weddi fod yn yr ysbryd. Nawr, dyw hynny ddim yn golygu na ddylen ni ddim defnyddio llyfr.
fel ydych chi'n gwybod, yn aml iawn iawn yn yr Oedfa, byddai'n troi at y llyfr gweddi er mwyn defnyddio un o'r gweddiau hynny yn gyfrwm ar gyfer ein gweddiau ni. Dwi'n cael bendith fawr o droi at gasgliadau o weddiau, gweddiau pobl eraill, gweddiau saint yr oesoedd ydyn nhw. Ond oherwydd i ni medru defnyddio'r geiriau hynny, y gweddiau hynny, oherwydd yn aml iawn, mae gweddiau mewn llyfr yn gallu mynegi yn berffaith mewn geiriau dethol a'n hunion deimladau ni, a'n mawr ni, a'n hymbeliadau ni, a'n diolch. Ond y peth pwysig yw, trwy gyffyrddiad yr ysbryd glân, mae'r geiriau hyn yn dod yn rhan o'n profiad personol ni. A mae'r un peth, fel ych chi gyd yn gwybod, mae'r un peth yn wir trwy ganu emyn. Chi'n medd? Dyn ni ddim yn cyfansoddi emynau o'r newydd o sil i sil i ni'n defnyddio emynau cyfarwydd. Chi'n medd? Nid yn geiriau ni ydyn nhw. Ond eto, maen nhw'n dod yn eiriau i ni. Bod geiriau Williams Pantycelyn, neu geiriau Anne Griffiths, neu geiriau Elfed, neu geiriau Rhys Nicholas o'i canu nhw. Mae'r Halleluja yn fy enau di a rhoddaf Iesu fy mawrhad i ti. Mae'r geiriau hynny wedyn yn dod yn rhan o'n profiad ni, sydd yn brawd bod yr ysbryd wedi cyffwrdd yn calonnau ni wrth i ni ddefnyddio y geiriau hynny. A dyna beth mae Paul yn ei ddweud yn ein gweddiau. Tro ar ôl tro fan hyn yn yr Effesiad, mae'n sôn am gyffyrddiad yr ysbryd. A chwythau, meddwl fe, wedi i chi glywed gair y gwirionedd, efengil eich iachawdwriaeth? Wedi i chi gredu ynddo gosodwyd arnoch chi yng nghyd sel yr ysbryd? A beth yw sel yr ysbryd? Stamp yr ysbryd. Sel yr ysbryd, yr ysbryd lan, hwn oedd wedi i addo. Y cynnau mae'n dweud yn y bennod cyn y bennod hon, yn y bumed bennod, peidiwch y meddwi ar wyn, meddwl fe, a fradlonydd ydy hynny, ond llanwer chwi ar ysbryd. Cyfarchwch eich gilydd â salmau ac emynau a chaniadau ysbrydol, canwch a ffynciwch o'ch calon i'r arglwydd, gwnewch hynny yn yr ysbryd. Felly, y peth cyntaf ni eisiau dweud y bore yma, mae'n rhaid i ni fod yn siŵr ohono fe wrth weddio ein bod yn gweddio yn yr ysbryd. Ond yr ail beth ydy hyn, yr angen i weddio yn yr ysbryd, ac yn ail, yr angen i weddio dros ein gilydd. I'r diben hwn, meddwl fe, i'r diben hwn, byddwch yn effro, gyda dyfal barhad, ym mhob math o ymbil, dros y saint. Dros y saint i gyd. Cadwch yn effro, dal ati i weddio'n dair dros bobl ddiw i gyd. Un o'n nodweddion hynod y cyfnod hwn yw ein bod ni wedi cofio'n gilydd yn fwy nag arfer efallai mewn gweddi. Mae'n rhywbeth dirgel mewn gweddi, does neb yn iawn yn gwybod sut mae gweddi yn gweithio. Mae pawb wedi cael y profiad o ofyn, weithiau ofyn yn dair mewn gweddi. A rwsyd, dim byd yn digwydd. Dim byd yn digwydd. Dych chi'n mynd trwy teimlo bo chi'n torri trwyddo o gwbl. O weilod anobaith y llefais am dynged. O weilod anobaith y llefais am olau ar dynged dyn. A'r unig ateb y gefais oedd atsain fy llef fy hun. Ond, ar y llaw arall, i ni gyd yn gwybod hefyd am gyngor yr Iesu ac am y gwirionedd sydd yn i gyfarwyddi Dyf. Gofynnwch ac fe roddir i chwi. Ceisiwch a chwi a gewch. Curwch ac fe agorir i chwi. Canys pob un sydd yn gofyn sydd yn derbyn. A'r neb sydd yn ceisio, sydd yn cael, ac i'r hwn sydd yn curo, yr agorir iddo. A mae Paul yn dweud, yn y fan hyn, y dylen ni weddio dros yn gilydd. I'r diben hwn byddwch yn effro.
cadwch yn effro a dal ati I weddio dros eich gilydd. Wy'n edrych arnoch chi gyd y bore, mae chi gyd yn gryndo arna I. Dych chi'n gryndo yn effro, ar ddyrchog. Fel eich chi'n gwybod, dwi ddim yn aderyn y bore, aderyn y nos ydw I, ond mae hyd yn oed fi y bore yma yn effro. Chymod? Cadwch yn effro. I'r diben hwn byddwch yn effro. Mae Walter Craddock, y Puritan o Sir Fynwy, mae'n sôn yn un o'i bergethau, mae'n sôn am napping Christians. Napping Christians. They have taken a nap, meddwl fe. A'n mor aml, mae hyn yn gallu bod yn wir amdano ni, bod ni'n gallu llacio fel disgyblion, bod ni'n gallu ymddiogi fel disgyblion, a bod angen yn deffro ni. A mae ni wir amdano ni, allan ni fod mewn trwmgwsg, a mae rhaid I rywun ddod a dihuno ni. A dyna beth mae Paul yn dweud yn y fan hyn. Ac yna, yr angen I ddyfel barhau, I beidio a llacio i'r diben hwn, byddwch yn effro gyda dyfel barhad. Rhoi'n ddyfel deirnu'r Iesu. Gofyn am y geisiau ef, cael y ffydd nad yw'n methu agor eirau pyrth yn ef, yn ei enw popeth nef a deiar gaf. Rhoi'n ddyfel deirnu'r Iesu. Mae angen I ni ddyfel barhau. I beidio allacu, daliwch ati, medd Paul, I weddio yn dair. A gweddiwch dros eich gilydd, ac yna ein bod yn gweddio dros ein gilydd, dros bawb ohono ni sydd oddi mewn i'r teulu hwn, dros y saint I gyd. Chi'n meddwl os ydych chi wedi mynd drwy restr ar aelodau, rhwng pawb a'i gilydd yn y cylch yma, I ni, wel, ym mhes dros gant y dweud y gwir, te. Ac yn ystod y cyfnod hwn, I ni wedi meddwl am ein gilydd. Mae'n bwysig I ni weddio dros ein gilydd. Felly, yn gyntaf I gyd, gweddiwch yn yr ysbryd yn gyntaf, gweddiwch dros eich gilydd yn ail, a fel hyn I gloi. Yr angen I weddio dros y genad. Yr angen I weddio dros yr apostol. A gweddiwch, medd Paul, gweddiwch dros ofynnau. Y bydd I ddiw roi I mi ymadrodd ac agor fy ngenau I hysbysu yn eofn ddirgelwch yr eddengil. Trosti hi yr oedd yn llys genad mewn cydwyni. Ie, gweddiwch ar I mi lefaru yn hi yn ewn amdani hi fel y dylwn wneud. Gweddio yr ysbryd, gweddio dros eich gilydd, a gweddio dros y genad, gweddio dros yr apostol. Dwi eisiau rhannu profiad gyda chi. Nôl y mis Mawrth, ar y sil cyntaf y lockdown, sil cyntaf y clo mawr, y pymthegfed o fis Mawrth. Mi oedd Anne yn y Gogledd, yn ymweld â'r teulu, ymweld angharad a'r wirion. Ac am y tro cyntaf, o'n i'n bynnyn ar ben yn hunain, oedd yn ddi'n syl, o'n i fod I bregethu, ond o'n i ddim yn cael bregethu. O'n i'n gaeth. O'n i ddim yn cael mynd I bregethu. Oedd rhaid canslo roi ddeion. Doedd neb yn cael mynd i'r cwrdd. A fel o'ch chi'n gwybod, yn eich profiad chi, mi oedd hyn yn hollol, hollol newydd, yn hollol, hollol ddigynsail. Hyd yn oed, meddyn nhw, dwi ddim yn ddigon hen I gofio, meddyn nhw yn ystod yr rhyfel diwetha, oedd y capeli ar agor bob sil, oedd yr eglwysi ar agor bob sil. Ond nôl ar y pymthegfed o mis Mawrth, dyma'r gorchymyn yn dod, dych chi ddim yn cael mynd i'r cwrdd. Ac o'n i'n barod I fynd i'r cwrdd, o'n i wedi paratoi'r bregeth a phob peth. Chi'n meddwl? Beth o'n i fod I'n neud? Wel, dyna beth nes I, ar ôl cynno, chi'n meddwl, A fe nes I fy nghyno fy hun, a beth ydy cynnod I syl I fi, pan ac ydy Ann, ddim yma beans on toast o'n epid yn un. Fan yn y gogledd. Right? So ges I'r beans on toast. Ac yna, ar ôl cynno, fe neidios I mewn i'r car, a ges I rownd y capeli. Dechreuais I y methel, wedyn nes I noddfa, wedyn nes I garsalem, A ges I nal yng Nghyrsalem, achos pwy oedd allan ar y stryd oedd Alwyn. Alwyn Roberts, chi'n meddwl, mae'n byw fyna, yn Barc yr Os. Beth ych chi'n neud yma? Chi'n fod yn capel heddi? Wedi sydd yn byd. Cadwys i'r gyfrinach chi, ges I nal beth bynnag de.
Ond beth nes i tu fas i'r capel oedd gweddio. O'n i yn y car, a nes i weddio. A ges i mlaen wedyn i Aberdiar, nes i Iseion wedyn i, a nes i orffen fyna yn Brynhafod. Yn aros y tu allan ac yn gweddio. Chymod, os nad go'n i ddim yn cael prygethu, wel, oedd neb yn cael rhwystro fi rhag gweddio. A dyna beth nes i. Ac yna ar ôl hynny, fel ath yr wythnos yn ei flan, beth mae rhaid i ni wneud, a fel eich yn gwybod, es i ar delyth i ddechrau, delyth beth allai ni wneud, beth am ni cael YouTube, a gethon ni'r YouTube wedyn ni. Ac yna, oedd Ann wedi dweud wrthai wedyn, oedd Ann wedi bod yn dysgu i myfyrwyr ei hunain ar y Zoom, beth petawn ni'n cynnal Oedfa Zoom. Ac wrth gwrs dyna beth wnaethon ni te. Ond ar y sil cyntaf hwnnw, o'n i'n teimlo yn hollol, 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 rwystredig ac yn gaeth. Nawr, mae Paul fan hyn, right? Mae e'n gaeth. Mae e'n gaeth. Mae mewn cadwyn. Trosti hi, medd Paul, yr wyf yn llusgenad mewn cadwyni. Chymod, ac es misoedd bellach, yn arbennig ar y dechrau, o'n i'n teimlo'n hollol, hollol gaeth. O'n i methu ymweld â neb. O'n i methu mynd i weld y cleifion. O'n i methu taro heibio i'r ysbytau. Oedd gyda ni aelodau yn yr ysbyty, o'n i methu mynd i weld nhw. O'n i methu mynd i gydymdeimlo â phobl oedd mewn profedigaeth. O'n i gallu codi'r ffôn, o'n i gwybod. Chymod, ond eto, o'n i eisiau mynd i weld pobl, ac o'ch chi eisiau mynd i weld pobl, ac o'n i ddim yn cael gwneud. O'n i'n teimlo yn gwbl, gwbl gaeth. Chymod, oedd Walter yn Maes y Ddelyn, oedd May ym un y môr, methu mynd i gweld nhw. A mi oedd, o'n i methu cynnal yr oedfa yn hafan deg. Chymod, o'n i wedi bod yn neud hynny, bob chwech wythnos, nawr yn mynd i gynnal oedfa methu gwneud, a mi o'n i'n teimlo fel petaw ni mewn cydwyni. Oedd y peth yn rwystredig. A beth mae Paul yn neud yn y fan hyn, mae e'n gofyn am weddiau i gyfeillion. A gweddiwch, meddwl fe, gweddiwch dros y funau y bydd i Dduw roi i mi ymadrodd i agor fy ngenau i hysbysu yn eofn ddirgelwch yr efengil. Trosti hi yr wyf yn llusgenad mewn cydwyni. Gweddiwch ar i mi lefaru yn hi amdani hi fel y dylwn ni wneud. A dyma'r pwynt ola o'n eisiau gwneud. Chymad, wy wedi bod yn unidog arnoch chi nawr ys faint. 2 blynedd a 3 mis. Mis Medi blwyddyn. Wel, 2 blynedd yn ôl. De. A beth wedi trio wneud? Prynau wedi llwyddo, neu beidio, wedi trio pregethu'r efengil yn ddealladwy. Chymod? Yn glir. Yn syml gobeithio. Gobeithio nid yn simplistic, ond yn syml. A dyna beth mae Paul yn gwneud yn y fan hyn. Gryndwch, dwi'n gaeth yn y fan hyn, ond mae gen i waith i'w wneud, a dwi am i chi weddio drostau. A chymod, dwi'n teimlo bod fi'n achnabod chi'n ddigon darbyn hyn, bod fi eisiau gwneud yr un peth. Bod ni'n gwirio yn yr ysbryd, bod ni'n gwirio dros ein gilydd, a cofiwch os gwelwch yn dda. Cofiwch bod chi'n gwirio dros eich gweinidog chi. Chymod, iddo fe cael wneud i waith yn iawn. Iddo fe cael ei gadw. Iddo fe cael bregethu mewn ffordd sydd yn berthnasol i bobl. Oherwydd mae'n amlwg bod hyn yn pwyso ar yr apostol Paul. Fel hyn, mae'r bennod yn gorffen. A dwi eisiau gorffen gyda hyn. Frodyr a chwiorydd, a dwi'n eich gweld chi gyn ymlaen i'r bore yma, frodyr a chwiorydd, dwi am i Dduw y Tad yr arglwydd Iesu Grist a'ch galluogi chi i Dduw mewn heddwch, i gari eich gilydd ac i ymddiried yn llwyr ynddo fe. Ac os ydy ni'n gwneud hynny, gweddio'n yr ysbryd, gweddio dros y gilydd, cofiwch bod chi'n cofio mae'ch gweinidog, os gwnewn ni hynny, dwi'n siŵr byddwn ni'n gwneud yr hyn. Mae'r rhaid i ni wneud yn arbennig yn ystod y cyfnod anodd hwn. Diolch am y neges, bendith Dyw arnoch chi. Wy'n edrych ar y cloc. Ychydig oeddiadau i ddechrau.
ac yna ychydig pwyntiau gweddi. Wy'n gweld Janet yma, mae rhaid i fi ymddeheuro i Janet, oedd Janet wedi gofyn i fi roi yn y Davies am yr ysgolion Sul ond anghofies i'w wneud. Ond mae hyn yn iawn, Janet, yn dydi. Mi fydd ysgol Sul Noddfa yn cwrdd nos Wener y 7fed yr 20 o Dachwedd am hanner awr wedi pedwar ar y Zoom. Er mwyn ymbaratoi mae hynny yw'n credu, bydd Oedfa, bydd yna practis arall ar y mis Rhagfyr, ond 7fed yr 20, sef yw nos Iau nesa, ar, nos Wener nesa ar y Zoom. Sorry am hynny. Janet. Yr ail beth o'n eisiau dweud o ran cyhoeddiad, mae cytun Llambed yn dymuno, mae Twynog yn gwybod hyn, yn dweud, mae cytun Llambed yn dymuno cynnal Oedfa ar y Zoom dros yr holl Eglwysi. Mae Sheilo a Soar a San Pedr a San Thomas a'r lleill i gyd. De. A mae hynny ar os dwi'n edrych yn iawn fan hyn, ar y nos Iau, y trydydd o'r Rhagfyr, y trydydd o'r Rhagfyr ar y nos Iau, nid wythnos nesa, ond yr wythnos ar ôl hynny. Ac os ydych chi'n ymuno ar hyn, mae angen i chi gael y link. Felly, byddai'n gyrru y wybodaeth allan i bawb, ond byddai'n rhaid i chi, naill ai ddod nôl ata i, neu cysylltu y Debra. Deborah Rowlands, yr ysgrifennydd, ond fe gewch chi'r gwybodaeth yna. Ac yna, o ran y Sul nesaf, myfyrdod darlleniad a gweddi bydd y Sul nesaf ar YouTube, ac yr wythnos ar ôl hynny, bythefnos i heddiw, byddwn ni yn ôl ar y Zoom. Ac erbyn hynny, i ni yn yr Advent, i ni yn mis Rhagfyr, Sul cyntaf yr Advent. Felly, newn ni gwrdd gyda'n gilydd, os gwelwch yn dda, ar Zoom ym mhen y pethefnos. Os yna rhyw goeddiadau eraill gan bobl? Os yna agos, mi'n gweld bod yr amser yn mynd, os yna agos, dwi eisiau gwneud, chi'n bod, mae'r hen Covid bellach wedi'n taro ni. Dyna pwy fydde wedi bod gyda ni y bore yma, bydde Eddie a Jen. Chymod o Bethel. I ni yn cofio yn gynnes y bore yma am Eddie a Jen, achos maen nhw, mae'r hyn Covid yma wedi... Maen nhw'n iawn, yn dweud, chymod cwato mewn maen nhw, ond mae'n enbyd i feddwl bod y peth yna. Felly, newn ni gofio am Eddie a Jen. Janet Merch Ogwen yn Aberdiar. Mae Janet wedi gorfod mynd i'r ysbyty oherwydd bod y Covid. Mae allan, mae'n iawn wedi siarad â hi, ond... i ni meddwl am teulu Ogwen, a hefyd Mair Green Acres, chi bobl Aberdeen, a bod Mair yn iawn yn dyfech, chymod, a bobl eraill hefyd. Mae Mair yn ysbyty Tregaron, a mae hi wedi cael y Covid hefyd, ond oedd Tim yn dweithiau, mae mam yn iawn, dim ond bod yn siom i wybod bod y Covid wedi taro. Felly dwi am mynd i cael cadw hwnnw yn y cof wrth i ni weddio. Un o'r ffyddloniad y bydde wedi bod gyda ni y bore yma, bydde Luned Tanlan, Rhiannon. Wel, mae Luned wedi bod yn yr ysbyty a mae'n getre erbyn hyn. Nid y Covid wedi cwmpo ar lofft yma hyd. Felly, i ni meddwl am Luned y bore yma. Mae Mair Brynhafod yn mynd mewn y fori ymdriniaeth. Gadewch i ni feddwl am Mair. Mae Mair yn ymlaeth yn ffyddloniad bydde hi wedi bod gyda ni hefyd. De. Chymod, a dwi'n gweld Martha, mae'n hyfryd gweld Martha y bore yma. Wel, mae Betty, chwaer Martha, mae gŵr Betty Albi, mae e hefyd yn yr ysbyty. Felly mae yna fwy nag arfer o'n pobol ni yn glaf ar hyn o bryd. A dwi am mynd i gofio amdanyn nhw i gyd. Ac wrth reswm, mynd i'n cofio am y bobl sydd yn y cartrefi gofal. Felly, cyn bo fi'n gweddio, mae yna gerdd hyfryd gan y prifardd Meirion, Meirion Evans, sydd yn sôn am y Covid. Felly, Llinas, newch chi adrodd y gerdd yna i ni, os gwelwch yn dda? Ar ddechrau'r gerdd, mae yna ddau ddyfyniad hefyd. Un o lyfr Ioan, sef, felly, os y mab a chryddhach wy, rhyddion fyddwch yn wir. Hefyd, mae yna ddyfyniad allan o gerdd brawdoliaeth gan Waldo Williams.
Mae'r hwn fo'n gaeth yn rhydd. Dal fi o dad, dal fi yn gaeth, dal fi at afael gref. Fel gallw finnau fod yn rhydd i weithio gwaith yn ef. Os cyfyd rhwystrau ar y daith fel muriau, main ar fain, fy nghysur fydd mae ti o'r ffordd am nerth i ddal ymlaen. Er nad oes neb a llweled yng a phoen fy ofnau cydd, o feddyg da ymwel am i ynghell fy meddwl pryd. A phan ddallid o'r byd ei boen a'i derfysg ar fy nghliw, daw newydd da tywysog hedd ar donfedd awyr diw. Os byddaf ddall i angen plant, os bydda rwy fi'n cwyn, daw ataf ble y bugail da, tyrd, portha di fy wyn. Os bwyst fel anghrediniaeth aw am hudo i'w ffai, o tyred daf fwy'n oen i'r bwlch i'm hachub am rhyddai. O dal fi esu, dal fi'n gaeth, a ffaid am gollwng i, fel gallw finnau fod yn rhydd i'th wasanaethu di. Diolch yn fawr, Llina. So, ni'n meddwl bod y gerdd yna yn dweud i'r dim y caethiwed i ni'n teimlo i ni bod ni o dan hi yn ystod y cyfnod hwn, ond bod yna rhyddid. Os Chris yw wedi'n rhyddhau, fel mae Paul yn dweud rhyddion, neu yr Iesu hun sydd yn dweud, rhyddion byddwn yn wir. Dwi am mynd i blygu pen, dwi am mynd i weddio, ac ar ddiwedd y weddi newn ni adrodd gweddi'r arglwydd gyda'n gilydd, ac ar ôl hynny yn fendydd. Gyda llaw, hyfryd eich gweld chi roi, hyfryd eich gweld chi hefyd beryl wedi ymuno â ni yte. Gadewch chi ni blygu pen, gadewch chi ni gyd weddio. I ni'n diolch i ti o arglwydd am y cyfrwm hwn, i ni'n diolch am gymdeithas yn gilydd, ac i ni'n diolch i'w lawr cwbl am yr ysbryd glân, yr ysbryd sydd ar waith yn ein colonnau ni, ysbryd ymabwysiad, yr ysbryd sydd yn ein hargohyddi ni ein bod yn blant i ti. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu am ei waith ef yn dod i mewn i'r byd i rannu yn beichiau ni, i gario ein beichiau gyda ni. Ac i'n diolch o arglwydd iddo ddod i fyd digon tywyll byd y rhwystredigaethau, byd y Covid, byd y clwyddau. Ac i'n diolch o arglwydd am iddo ddod er mwyn yn iachau i ni. A dyma i wein dymuniad y bore hwn yn ôl yn harfer i ni afel yn dyn yn ddwef fel y mae ef yn gafel yn o'n ni. A hefyd brofi o gyffyrddiad yr ysbryd glân sydd yn ein cynnal ni, sydd yn goleuo ein llwybrau ni ac sydd yn ein cysuro ni. Ni ni'n gwybod mai ti yw ein tad ni, ni ni'n gwybod bod yr Iesu yn frawd i ni, ac ni'n gwybod bod yr ysbryd yma yn cyd-ystiolaethu â'n ysbrydoedd ni ein bod yn blant i'r tad. Ni ni'n gofyn i ti o arglwydd i fod gyda'n cyfeillion y bore yma, rheini ni wedi sôn amdanyn nhw. I ni'n gwybod bod yr hyn glwyf wedi cyrraedd yr ardaloedd hyn erbyn hyn. O arglwydd,